Assalamualaikum, Pok. Sanusi kemana Sanusi, Pok? Kagak ada. Lah emang nasi dia? Au, udah 2 hari kagak pulang-pulang. Ya ilaha illallah, Roman lagi kita mau ajak kerja ini Romannya. Au. Iya, mumpung kita ada job ini. Iya, Coba lu telepon dah. Lihat telepon kagak nyambung-nyambung, nomornya kagak aktif. Mana si Sanusi ya? Lah gua mah heran banget dah, kita diajak kerja ya. Dia kagak ada. Lagi dan kemarin mah ketemu kita Romannya lagi nanyain mulu. Bilang, "Joy, ada kerjaan apa kagak?" Lah, lagi belum ada, kita bilang kagak. Iya. Kali. Gua mah heran non Sanusi itu. Kok lagi gigi biak banget kemarin, mulut sampai penuh banget. Iya. Eh, makan apa nih tuh? Jajan di bawah nih. Jajan. Ya, ilah Allah. Lah nenek-nenek lagi pada gibiak banget Romannya itu, mulut sampai apuk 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 apuk, gua mah heran banget itu. Oh, gak ada giginya. Asyik deh. Lah, emang giginya pada kemana itu, Pak, dia, Pak? Dah. Iya nih, nah dia pemirsa mukanya kagak mau disenter, kayak takut viral kayak Bang Joy katanya. Iya, makanya kita minjem suaranya doang ini. Iya. Dia mulai bagus banget, orang Betawi semua. Iya, cuman dia kagak mau. Ntar kalau kita duitin mau dia. Kalau belum kita duitin pakai duit monopoli dia. Deh. Apa ya, jadi ceritanya Sanusi kagak ada di mari. Ada. Lah, ilah lo. Biasa ngopi di mari sore dia. Iya. Kagak ada. Nangkring jajan. Eh, buset, nangkring sama janda. Oh, yang kaki jandanya pendek sebelah itu. Lagi blak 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 aja jalannya. Iya lo kayak entok katanya. Ujuk ada orang kayak entok jalan nih giblak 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 giblak. Gua mah heran banget. Kalau yang penting kita mah senang aja dulu kok ya. Ya tak. Udah. Udah po ya, saya mau lanjut lagi nyari Sanusi ini. Ya, biasa di mari. Udah kali ya. Iya, kesian kok udah 15 tahun nganggur. Makanya kita mau ajak kerja ini dia. Udah pokoknya jalan lagi kita ya. Hai deh. Au, pok pok pok.